Hei whakakōmaka mai i ōna whakaaro e pā ana ki te kawenata whakapūmau i ngā tika iwi taketake, ko Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa, tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. Hei tāu, kāre he hua o tēnei kawenata ki te iwi Māori, engari hei tā te mātanga ture rā a May Chen, mā tēnei kawenata e whai mana anō ai te iwi Māori ki te whakapūmau i ōna tika. Tō whakautu ki a ia? Oh, he huarahi tērā mō ngā roia e whawhai ai, ā, ko wai e mōhio, ākuni ka kite atu tātou te tika, te āhua o te kawenata nei, engari e whai atu rātou mai i te tīmata o te take nei. Hei tā Hone Harawira, ka whakamahia tēnei kawenata e te iwi Māori ki te kōkiri i ngā kaupapa tino rangatiratanga ki roto i ngā kōti. E whakaae ana koe ki tāna? Ā, e kaha ana a Hone i te pahupahu mō te whakaaro nei e kōrero atu mō te mana motuhake, engari nā te me kāre e tū atu ngā tūru Māori i te Kaunihera hou i Ākarana, ngā take pērā tonu kei te wehewehe haere. Kua werohia koutou e ia, hei tāna, koretake noa iho a Reipa i te korenga o koutou i āta tautoko i tēnei kawenata i a koutou e kāwanatanga ana. He aha tō urupare ki tērā kōrero āna? Nake toku urupare, he waha hukahuka a Hone, wai atu ma te hau e pupui atu. Hei tā May Chen Parekura me Apirana Mahuika anō hoki, he wā pea tōna ka tino whai mana tēnei kawenata ki roto i te kaupapa ture arā te Constitution o te motu. Ka tautoko a Reipa i tērā? Mēnā ka eke ki tērā wā? Ā, i eke i tērā wā e rite atu ki tērā, ka tautoko atu a Reipa. Tērā anō te kōroriro ki a tātou. Engari e rongo atu tātou ki ngā kōrero o te, o te Premier e kāre he kiko. Hei tā Phil Goff, te kaiārahi i te Rōpū Reipa, kua tinihangatia te iwi Māori me te Rōpū Torangapū Māori e Nāhinara. Kei te whakaae koe ki tērā? Ā, i reira kē ngā kōrero, kei te kōrerotia atu tātou mō ngā whakaaro. E tautokotia atu te, te poipoi a wētahi mō te take nei. Nō reira, te mutunga iho, kei te tautoko koe i tēnei mahi a te kāwanatanga nei, e tautoko ake nei rātou i tēnei kawenata? Oh, e taea atu, engari e pirangi atu tātou i te kite atu te, Te tūturu atu o te Kāwana e whakaae atu te katoa o te kawenate. Tērā anō te mahi o tātou i tērā wā e mau Kāwana tātou, e kāre e tautokotia atu te katoa o te kawenate mō ngā take e pirangi atu tātou. Tēnā koe Parekura e mihi ana ki a koe mō ēnā pitopito whakaaro ōu. Kia ora rā. Kia ora.